Xayel d tameṭṭut i d-iddmen yelli-s d lṭufan ur d-ɛeddant ara fell-as 10 swayeɛ mi tlul, tewwi-tt ɣer temṭent, teǧǧa-tt din iman-is tettwejliliḥ sin wussan d sin wuṭan s wamek i d-tuɣal ɣer ɣur-s. Acuɣer i tewwi-tt ɣer temṭent teǧǧa-tt? Acuɣer i tuɣal ɣer ɣur-s? Mi tuɣal ɣur-s d acu i tufa? Walit la vidéo almi d taggara ad tfehmem akk d acu yeḍran. Tamacahut n lṭufan i d-yuɣalen deg temṭent ɣer yemma-s. Amacahu, wi d-yennan ahu, ad yaf lhu. Tamacahut-iw ad telhu, ad tiɣzif am usaru. Tamacahut-agi n leḥzen qqaren-d teḍra s tidet. Ttɛawaden-d ɣef zik-nni, qqaren-d yella yiwen wergaz d tmeṭṭut-is, ttidiren deg yiwen uxxam i d-izgan ɣer rrif n taddart d tameẓyant. Ttidiren deg talwit d tumert, xersum mmezgen-d, ttemsefhamen, ttidiren deg lxir tixyarin, armi d asmi tesseɛlem tmeṭṭut n urgaz-is, tenna-yas: "Ay argaz, aql-in refdeɣ s tadist." Deg imir i d-bdan iwagguren d iɣeblan. Argaz-nni imir irra-yas-d. Yenna-yas: "Nekk bɣiɣ ad sɛuɣ aqcic. Awah, ad taruḍ taqcict ad tt-nɣeɣ, kemm ad m-bruɣ." Tameṭṭut meskint imir tewhem, tedhec deg tririt-a i s-d-irra akka. Almi d imir i s-tfaq a ziɣ argaz-nni d bu tɣennant ixuṣṣ deg lefhama. Tenna-yas: "Ay argaz, annect-agi mačči deg ufus-iw neɣ deg ufus-ik, akken i yebɣa Rebbi." Winna yerra-yas-d, yenna-yas: "Sliṭa, awal nniɣ-t-id, ur iḥwaǧeɣ ara ad teǧǧeḍ taqcict. Arwaḥ tura sefhem-d ungif am wagi." Akken ur teḥwit deg-s ad tt-id-qennɛit, ad tt-id-tessefhemit, awah, iṭṭef deg wawal-is. Tameṭṭut-nni imir meskint tesḥinziw kan, ussan-is uɣalen d uṭan, tettɛassa kan ass-nni s tugdi d imeṭṭawen. Saɛa saɛa kan ad tettmeslay akked yiman-is, ad s-teqqar: "Wah, ad d-yawi Rebbi d taqcict ara d-ǧǧeɣ. D tidet yeɛni ad tt-ixdem tayi, ad ineɣ yelli-s ad irna yibru?" Xersum ttɛeddayen wussan d wuṭan, nettat teqqim kan akken, tumen ur tumin, tesseḥsab kan imir deg wussan-is, ddqayeq ikna-yas-tent Rebbi d sswayeɛ, ass ikna-yas-t Rebbi d aseggas. Simal i d-iteddu i d-ittiqrib lawan n tadist-is, i yettnernu fell-as unezgum d uxemmem. Akken, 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 armi ggran 3 wussan ad tarew tmeṭṭut-agi, yuɣal-d urgaz-is ɣer wexxam, inna-yas: "A tameṭṭut, atan immeger-iyi-d ccɣel, ilaq-iyi ad sikleɣ, ad safreɣ kra wussan, lameɛna ur ttɛeṭṭileɣ ara. Ma yella kra win i tuḥdajeḍ, ini-yi-d ad t-id-heyyiɣ tura uqbel ad ruḥeɣ." Tameṭṭut-is terra-yas-d, tenna-yas: "Ur ixuṣṣ ucemma, ruḥ kan ad isahel Rebbi." Theyya-yas-d aɛwin, tefka-yas-t, iruḥ. Tameṭṭut meskint mazal tugdi tezdeɣ ul-is, iṭes yenza ɣef wallen-is, anezgum ur yekkis ara deg lexyal-is. Akken i d-nenna, ɛeddan 3 wussan kan, yewweḍ-d lawan n tadist-is. Ur tettamnem ara d acu i d-teǧǧa. Teǧǧa-d taqcict. Akken i s-qqaren, lferḥ yuɣal ɣer tadist. Ayen ara tefreḥ s-yes tuɣal tuggad tesḥanzu, teɣli imir f lweɛd imeṭṭi. Ɛeddant 10 sswayeɛ, nettat mazal-itt d axemmem. Ɛerqent-as akk, ur teẓri d acu i txeddem. Ali-d-is ad tessuṭṭeḍ-itt neɣ ur tessuṭṭuḍ-itt ara. Ad s-tefk isem neɣ ur s-tettak ara. Ad teṭṭalay ɣur-s kan ad tettru. Yufa-yas imir cciṭan abrid, ikcem ɣer wallaɣ-is. Itezzi-yas i wakken ara tekkes i tefyir-is uqbel ad d-yuɣal urgaz-is. Iqqar-as-d wul-is d ayen kan i d sslak. Lameɛna amek? Ad tenɣ-itt d lekdeb, ur tezmir ara, d tasa-s. Tettxemmim, teggar tettqil, tuɣal teddem-itt-id gar ifassen-is. Teffeɣ-d seg uxxam deg tlemmast n yiḍ, ddunit Rebbi d talast, d ṭṭlam, yiwen ur tt-id-iskid. Terra sin sin, tewwi-tt ɣer temṭelt n taddart, ɣer tǧebbant. Armi tewweḍ ɣer din, teṭṭal akka u lakka, tettqellib f umkan iddurban neɣ iddurqen ɣef yiṭij akked waḍu, tessa-yas kra iceṭṭiḍen kan akka-yi, teǧǧa-tt imir din akken tettwejliliḥ tettɛeyyiḍ. Dɣa taqcict-nni meskint akken d lṭufan ur ɛeddant ara fell-as 10 sswayeɛ deg mi tlul. Yemma-s imir tmuqel ɣur-s, txezzer-itt tiẓri taneggarut, tira ɣur-s tessuden-itt, tejreḥ tasa-s yeɣlin-as-d imeṭṭawen, teṭṭef-d imir abrid-is s tuɣalin s axxam. Tetteddu kan tsell-d i leɛyaḍ-is d iwejliliḥen-is ɣer deffir, ur tewwit ara ddunit. Taqcict meskint d lṭufan d aleqqaq ur tessawal ara, asiwel-is d imeṭṭawen kan. Mi tewweḍ tmeṭṭut imir ɣer wexxam, fsin ifadden-is, ikkiw yimi-s, terɣa tasa-s. Mazal aɣbel ur ikkis ara fell-as. Tettxemmim tura mi ara d-iqqel wergaz-is d acu ara s-tini, amek ara s-tini. Acḥal iseqsiyen i d-ikecmen ɣer wallaɣ-is. Amek, amek, amek? Leqriḥ n tadist-is rnu-yas ɛeyyu, d ayen ur s-iqqim ucemma, telleklek, iwwi-tt imir yiḍes. Kra kan akka deg mi tsax, iwwi-yas-d Ṛebbi deg targit amzun d yelli-s i twala tettru, tettwejliliḥ deg laẓ, tuḥdaǧ ad teṭṭeḍ. Tin imir tuki-d neɣ tedkul-d akken s jjiɛran, s ddhican, terwi imeṭṭawen tettɛeyyiḍ: "Yelli, anida-kem a yelli taɛzizt? Anida-kem a yelli?" Dɣa yelli-s ulac-itt, teǧǧa-tt deg temṭen s iman-is tettettru. Inza fell-as imir yiṭes, tiṭ-is ur teqmic. Teɣli-asent ula d nettat daɣen s imeṭṭawen, tettru, tettru, lammi yekkaw yiẓri-s. Akken, akken, tewwi-d akk iṭ-nni s imeṭṭawen almi iɛellem lefjer s wamek i tt-id-yuɣal nuddam, tewwi-d imir kra n tnafa armi d-icreq yiṭij yuli wass. Ass-nni daɣen s lekmal-is tkemmel-as s imeṭṭawen, tellukkez akkit ur tezmir ad texdem acemma. Ur tessew, ur tebriz, ur tferreḥ. Anagar axemmem d imeṭṭawen. Armi d-izzi yiḍ wis sin, ur teṭṭis ara alammi yesserser yiḍ, d ttnaṣfa n yiḍ. Yewwi-tt yiḍes daɣen akka kra n tnafa kan, tuɣal-as-d targit-nni teẓra iḍ iɛeddan. Twala-d yelli-s daɣen terwi wejliliḥen telluẓ, tuḥdaǧ ad teṭṭeḍ. Tin imir tekker-d s jjiɛran s ddhican terwi imeṭṭawen. S ṭul yiḍ nettat tettɣeggit tettraw: "A yelli ɛzizen anda lla-kem? A yelli ɛzizen anda lla-kem?" Xerṣum azekka-ya kan mi d-yuli wass, tesbur-d f uqerruy-is kan truḥ ssin ssin ɣer uxxam n tmeddakelt-is i d-izgan deg tlemmast n taddart. D tin kan i tettamen teḥku-yas-d ayen illan deg wul-is. Teḥka-yas-d imir merra ayen yeḍran yid-s, dɣa xelṭen lehdur d imeṭṭawen. Tameddakelt-is imir mi tesla tadyant-is, ula d nettat teḥzen yid-s, tɣaḍ-itt tɛella-s anezgum. Teqqim ula d nettat tettxemmim amek ara s-tefk afus n lemɛawna, ad s-taf tifrat i tmeddakelt-is. Kra kan akka tufa-tt-id. Tenna-yas: "Nniɣ-am a tameddakelt taɛzizt, tifrat ur telli siwa ma la truḥeḍ ɣer ccix n taddart, d netta kan i izemren ad kem-iṭemnen yerna ad kem-iwelleh ɣer ṛṛay iṣelḥen." Tin imir iɛjeb-as ṛṛay-agi. Truḥ imir ɣer ccix n taddart, teḥka-yas-d merra tadyant-is seg tazwara alma d taggara. Tenna-yas-d akk amek ay teḍra. Ccix-nni imir mi yesla tadyant-is yezɛef, yessazweɣ-d udem-is, iɛeyyeḍ-d fell-as. Yenna-yas: "Ur tenneḥcameḍ ara, ur tugadeḍ ara Ṛebbi deg wayen txedmeḍ? Ata-yi d tamegreḍt. Anda-tt tasa-m? Amek i at wul-im? Amek i tɛemmdeḍ txedmeḍ-as akka i yelli-m? Xerṣum ruḥ tura yakan ɣer temṭelt ɣiwel err-itt-id, ma yella tleḥqeḍ yakan deg-s tarwiḥt." Tin imir tugad tebda-tt-id tergagit, tuzzel ur teɛqil abrid ssin ssin ɣer temṭent, truḥ ad tessejbu f yelli-s. Armi tewweḍ ɣer din ɣer umkan anda teǧǧa yelli-s, tufa ayen issewhamen ur iqebbel leɛqel. Tufa-tt meskin din umkan-is yakan anda tt-teǧǧa-tt, tuɣal amzun d asebbaṭ. La imeṭṭi, la lḥess, la nnefs, tettɣil dayen temmut. Sin wuḍan d sin wussan iɛeddan fell-as, ur teṭṭiḍ, ur tečči, ur teswi. S lqedra Rebbi tufa-tt aziɣ mazal-itt tedder. D acu kan meskint tufa-tt gar lmut d tudert. Acemma kan i ineǧǧ deg wul-is. Tin imir tɛawed ad taf deg lferḥ, teṭṭerḍeq s imeṭṭawen, teyra ɣur-s s temɣawla terfed-itt-id ɣer idmaren-is, qrib ur tumin ara ayen ẓrant wallen-is. Teḥmed Rebbi teckeṛ-it, tesfeḍ-as imir f wudem-is, tefka-yas teṭṭeḍ armi terwa. Ssin akkin imir, tesmuqul akka ula akka ma ḥedd ur illi. Teddem-itt-id imir, tewwi-tt-id s temɣawla, s tuffra, yiwen ur tt-id-iẓri, armi tewweḍ axxam s wamek i yersa wul-is, yuɣal-itt-id leɛqel ɣer wallaɣ-is, terfed ifassen-is imir ɣer Rebbi, tedɛu-as yeɛfu f wayen i texdem. Dɣa tefka-yas isem i yelli-s, tsemma-yas Tudert, tesseḥbibir kan fell-as i wakken ara teṭṭeḍ deg idmaren-is. Si iɣil n bu yiɣil s wamek i tḥerrek ticenfirin-is teṭṭeḍ deg idmaren n yemma-s, akken akken s kra kra alammi tbeddu teldi-d allen-is, tettuɣal-itt-id terwiḥt. Ma d yemma-s, dayen tekkes tugdi-nni deg-s. Ur txuṭ ara tura deg urgaz-is, ur tɛelli ara anezgum d acu ara s-d-yini neɣ d acu ara yexdem. Aɣbel-is ameqqran kan tura, ad telhu kan d tasa-s, d yelli-s i wakken ara telhu ad teḥlu. Xerṣum wissen ansi as-d-yekka akk lkuraj-nni. Ihi d annect-a akk i yeḍran deg tama n tmeṭṭut-nni akked yelli-s. Ma yella deg tama n urgaz-nni, deg mi iruḥ yeǧǧa-d anezgum-is deg uxxam-is. Ittxemmim kan d acu ara teǧǧ tmeṭṭut-is, d aqcic neɣ d taqcict, iɛend anezgum yugad ad tarew taqcict. Ihi deg ubrid-is n tuɣalin, akken kan i yella yettxemmim ɣef wakka, ur iɛlim ara kan lammi d-yufa iman-is squṭɛen-as-d tarbaɛt imukar, zzin-as-d deg yal tama tarewla ur tt-isɛi. Ɛerran-t, kksen-as merra ayen i d-iwwi d idrimen akked iqeccucen, ssin akkin ɣlin fell-as s teɣrit, lewwten-tt akk ur s-ǧǧin acemma, sfunzren-tt-id, zgezwen-as akk aksum-is, ṭeyyren-tt imir ɣer yiwet n temda lqayen i d-izgan deg wasif deg temnaḍt-nni. Argaz imir mi yemger ɣer waman, irwa axbaṭ din ur issin ara ad iɛum. Ikkat amek ara d-ickenṭeḍ deg rrif n temda-nni ad d-iffeɣ, ur izmir ara deg wayen i d-ičča d tiɣrit. D ayen ifcel akk, fsin ifadden-is. Ixbeṭ, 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 awah, ur izmir ara. Belɛen-as waman ɣer yimi-s, iqṭeɛ imir asirem, Iḥulfa dayen tewweḍ-d tmijalt-is, iber imar iman-is ɣer lqaɛ. Akken kan i yettṣubbu i ihegga d akessar, irfed-d asekkud-is d asawen amzun ad icehhed. Taswiɛt kan yeẓẓar-d tafat tettnernu-d kra kra ɣer ɣur-s. Tettnernu, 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 alammi teffeɣ deg-s yiwet n teqcict d lṭufan, d tacebḥant, udem-is amzun d ayyur n yiḍ 14. Dɣa tessawel-as-d, teɣɣar-as-d: "Ur ttagad ara a baba, ur ttagad ara a baba, awi-d afus-ik, awi-d nekk d yelli-k, ad k-d-sellkeɣ." Dɣa uqbel teɛma-t-id tafat-nni iqmec allen-is, iheyya-d iman-is ad immet. Akken kan i d-isla i ṣṣut n lṭufan yettmeslay-as-d, ildi-d allen-is ad tt-iɛqel menhu-tt d anta d tayi. Akken gar lmut d tudert, iẓra-d taqcict d tameẓyant d tacebḥant tettmuddu-yas-d afus-is. Drus kan akka i as-igran ad issufeɣ tarwiḥt ad immet, tennerfaɛ teqcict-nni ulac-itt. D annect-a i s-d-iɛen tissas yerna-yas-d asirem, ibda imir ixebbeḍ s ifassen-is d iḍarren-is deg waman, ifka-d akk ayen yellan deg tezmert-is. Ikkat, ikkat, ikkat almi d-iwweḍ ɣer rrif n temda-nni, iṭṭef-d kra yedɣaɣen, ikbubec imir deg-sen, ittali-d kra, kra, kra almi d-iffeɣ deg waman. Ijbed imir nnefs, irra-d anehhit lqayen. Irwa asnuffes, irra-d aman-nni i yessebleɛ akken. S wamek imir i tt-id-tuɣal i terwiḥt, xersum yuɣal deg laxert ɣer ddunit, ssebba d taqcict-nni i s-d-iweḥḥa akken Rebbi deg waman. D tin i s-d-irran asirem, d tin i s-d-ifkan tissas. Xersum iqqim akka kra n teswiɛt, lammi d ayen isteɛfa, isgunfa, ikkes ɛeyyu-nni, iqqim ittxemmim ɣef ṣṣut n teqcict-nni lṭufan i s-d-issawalen akken deg waman. Ittmektay-d lehdur i s-tenna, mi s-tenna: "Awi-d afus a baba, ur ttaggad ara. Ur ttaggad, nekk d yelli-k, usiɣ-d ad k-d-sellkeɣ a baba." Immekta-d imir tameṭṭut-is i d-iǧǧa deg wussan n tadist-is, iɛedda ikker izdi lqedd-is, iɣṣeb tiqudimin-is s tuɣalin ɣer uxxam-is. Dɣa yefhem imir belli ayen iẓra kan iqqen ɣer wayen ara yaf deg uxxam-is. Idda, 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 idda armi yewweḍ axxam-is. Xersum tenbeddal akk ṣṣifa seg wayen isɛedda. Ɛeyyu, feccal, idammen, irkasen-is d iceṭṭiḍen-is qqerṣen, ula ara tɛeqleḍ deg-s merra. Armi yewweḍ ikka tawwurt ikcem ɣer uxxam. Irra usekkud-is nnican ɣer wawnes n uxxam-is, tban-as-d tmeṭṭut-is teqqim deg tlemmast n wawnes, teṭṭef-d lṭufan deg yirebbi-s tessuṭuṭ-itt. Akken kan i iteddu ɣur-s, tameṭṭut-nni tuggad, teṭṭalay-d ɣur-s s tiṭ n lemɣiṭa, tuggad ad izɛef ad isḥanzu imi d taqcict i teǧǧa. Kra i d-ittqerrib ɣur-s tin tettergigi, armi d-ibedd zdat-s, ittmuqul kan ɣer lṭufan-nni, ččurent-d wallen-is, yeṭṭerḍeq imir s imeṭṭawen, irwa s ḥundeq. Ini-as: "D tinna, d tinna, d tafat-nni i d-ẓriɣ akken. D yelli, d yelli i d-isellken deg lmut. D ṣṣifa-s, d ṣṣifa-s, d ccbaḥa-s, d tinna, d tinna." Yerra ɣur-s imir ifassen-is, iddem-itt-id, iḥmeẓ-itt ɣer idmaren-is, iṭṭerḍeq s imeṭṭawen, isḥunduq amzun d aqcic ameẓyan. Tameṭṭut-nni teqqim tewhem, tenɛaǧab. Tenna-yas: "D acu ay argaz, d acu i k-yuɣen? D acu i yeḍran akka? D acu i s-teqqareḍ akka d tinna, d tinna?" Almi yeskef imir imeṭṭawen, isefhem-d tameṭṭut-is, iḥka-yas-d kra yellan. Ifhem imir belli d Rebbi i ten-ittḥibbin, iweḥḥa-yas-d akka i wakken ara ibeddel tamuɣli-ines ɣef teqcicin. Xersum indem nezzeh nezzeh ɣef wayen yella yettxemmim. Yuɣal yelli-s-nni ɛzizet fell-as, iḥemmel-itt am tiṭ-is, netta akked tmeṭṭut-is. Akken daɣen i tendem tmeṭṭut-nni ɣef wayen texdem, tufa d lɛali wi ṣebbren, yal ccedda teṭṭafar-itt talwit, taxriḍt n Rebbi wessiɛet. Akka ay aytma yessetma, newweḍ-d ɣer taggara n tmacahut-agi, nessaram teɛjeb-awen, tewwim deg-s aɛwin irebḥen. Tamacahut-iw lwad lwad, ḥkiɣ-tt-id i warraw n leǧwad, imcumen ad ten-yexzu Rebbi, ma d nekkni ad ɣ-yeɛfu Rebbi. Nessaram ad ɣ-tarum deg les commentaires ɣef lemɛani n tmacahut-agi d wayen i tfehmem deg-s. Timlilit yid-wen ɣer la vidéo i d-iteddun ma yebɣa uḥnin, ǧǧiɣ-awen lehna.